antes 4 vidas. Así hubo ya antes 4 vidas. Y esta era la quinta edad. Como lo sabían los viejos, en el año 1 conejo se cimentó la tierra y el cielo. Los primeros hombres los forjó de ceniza Quetzalcóatl, cuyo signo era 7 vientos. Él los hizo, él los inventó. Todos ellos nacieron en el sol. El primer sol se llamó Sol de Agua. Sucedió que todo fue llevado por el agua. Los hombres se convirtieron en peces. El segundo sol se llamó Sol signo de tigre. El sol no seguía su camino, y al oscurecer los tigres salían y se comían a la gente. El tercer sol, lluvia de fuego, porque todo fue llevado por el fuego. El cuarto sol, sol de viento, porque se lo llevó el viento. El quinto sol, sol de movimiento, porque sigue su camino, se mueve, y como andan diciendo los viejos, en él habrá movimientos, habrá movimientos, habrá movimientos, habrá movimientos.